Och dës Sendung hunn d'Lea an d'Yanis eis nees eppes gebak. Dës Kéier hu si e frëschen, säftegen Äerdbeerskuch gezaubert.